et qui voudrait bien remettre une cinquième histoire avec la main de désigner les cinq doigts de la main, une main pleine de victoire. Ce serait évidemment un très bel exploit. オレンジーナのスポンサーもね、スポンサー広告のパフォーマンスが通ってます。シャンゼリゼ通りですね。ありがとう、メッシーボイヤー、メッシーボイヤー、メッシーボイヤー、メッシーボイヤー、メッシーボイヤー、メッシーガマー、皆さんは日曜日の夜いかがお過ごしでしょうか。Voilà, sur les images donc de nos diffuseurs officiels, on voit effectivement Jonas Vingegaard en discussion avec le ministre des Affaires étrangères du Danemark, Lars Løkke Rasmussen, qui est donc dans la voiture. Le ministre de l'Union, le directeur du Tour de France en 2016, qui est l'ambiance et sympathique, relâchée, décontractée, qui préside ce début d'étape des belles, donc décontraction totale et changement de peloton. Avant final match nan desyo. Donc en tête de peloton justement quand celui-ci rejoindra les champs de quelques minutes. On a encore évidemment pas mal de temps à passer. Allez regarder donc dans ce rythme le cyclotourisme pour l'instant dans cette bonne guerre. Il y a la difficulté donc de ce tour depuis son départ, un tour très montagneux cette année au moment où les éléments de la caravane passent de l'autre côté, donc avec nos amis de Berne et des Pyrénées et d'autres véhicules qui vont continuer donc à redescendre ces champs avant de pouvoir assister à l'arrivée des coureurs tout à l'heure. ちょっとデンマークのねビンゲゴーっていう選手が去年と同様に優勝してる、まあ、優勝しそうっていうことで、私の周りがねみんなデンマークの応援ばっかり、みんなデンマークから応援に来ててデンマーク人だらけになってます。連覇頑張ってほしいね。ちょっと人増えてきたからね、結構だんだんおしくらまんじゅうになってきた。このなんかこのスポンサー広告のパフォーマンス、これは毎年やってるらしいですね。前に私が来た時はこんなにここまで派手じゃなかったけど、テレビ局だ。デンマークのテレビ局もあります。21名の皆さんこんばんは。ただいまパリは17時16分になりました。ちょっとねさっき雨が降って、まあ、曇ってたんですけど、まあ、少し晴れてあったかくなったなと思ったらまた雲が、また雲とね風が出てきてね、ちょっと天気が心配な感じ。On rappelle le passage des 180 000 dans le monde qui retransmettent en direct pour diffuser des images. Vous êtes en boucle depuis maintenant de nombreuses années. Nous aurons donc la ville d'Ajou, maire de Paris, et nous aurons la Fédération française de cyclisme d'Avignon. Je pense que les derniers 50 km seront ici, donc 40 km sont ici. Son Excellence Mettia Ivanovitch, peut-être en une heure.
1時間後ぐらいに来るそうです。あと99キロ残ってて、まあ、1時間後ぐらいにはシャンゼリゼに到着するんじゃないかっていう、私の隣にいるね、あのデンマーク人の人が教えてくれてます。で、ね、おそらく99キロのうちの最後の40キロはあのパリをあの周回するんじゃないかってことですね。最後の40キロはパリのシャンゼリゼからコンコールドの周りをぐるぐるね周回するんじゃないかってことですね。で、おそらく私の目の前を5周ぐらいはちょっとまたね風が出てきて肌寒い感じです。あとね、あのお隣の、ね、デンマーク人の人がすごいいろいろ教えてくれるんですけど、あのプロゲーマー12歳の息子さんとお父さんがいてプロゲーマーらしいです。なのでね YouTube 見てもらえるようにアカウント貼りましたので、ね、もし気になる方いたら見てあげてください。すごい親切にね、いろいろ教えてくれる方なんですよ。結構すごいスピードで走っていくんだけど、なんか普通の速度で走っていくの怖い。すごい車、そう、スポンサーの、 あのツール・ド・フランスのスポンサーの車。あ、ここにね、あと1時間ぐらいで到着するんじゃないかってことですね。で、まあ、ウイナーは今のところね、去年と同様に、デンマークのディンゲボーっていう選手が優勝、あ、ウイナーだそうです。なのでね、私の周りもデンマーク人だらけ、みんなデンマーク国旗持ってね集まってきてます。カルチャーショック、カルチャーショックだよね。でも毎年なんだってこれ、なんか毎年派手になってるような感じなんだろうね。あとはやっぱりコロナ明けての去年あったのかな、まあ、コロナしばらくやってなかったから、まあ、それでのフィーバーもあるんじゃないですかね。今何度だろう、ちょっと気温は分かんないんですけど、おそらく17度とかそれぐらいじゃないかな。体感20度切ってると思います。残り99キロ地点通過して、おそらく最後の40キロはあのこっちのパリの、ね、シャンゼリゼ、この辺りを、まあ、周遊するということなので、あと1時間ぐらいでね、私の目の前を通るんじゃないかなと思います。日本暑い？寒いよ。なんか寒くてさっき手がかじかんじゃった。でね、あのゴールはコンコルド広場 の、 あの近くらしいんで、まあ、そこはねバリケードがあって、あの一般人は入れない。なのでね、私はここで最後のね周回レースをね見届けようと思います。この前を、まあ5周ぐらいはすると思います、ね、久しぶりに来ました。私も前に、ずいぶん前に来たんですけど、本当久しぶりに来ました。みんな上から見ようと人がね押しかけてるんで、ちょっとこれ以上人が来たら電波落ちちゃうかもしれないです。フランスは北欧ではないけど、でも、あの稚内よりも、パリって稚内よりも高い位置にあるんですよね、緯度的に言うと。
緯度でいうと稚内より北にあります。パリは北緯48度とかそれぐらいです。あと 4,50 分で来るんじゃないですかね。あ、ウイナーはデンマークのビンゲゴ選手、去年も優勝した人です。相変わらず素敵な街。あ、本当ですか。8号さんパリ住んでた人、それとも旅行で来たのかしら。郊外や自然公園に入りたいです。そうそう、もうこれだってツール・ド・フランスってすっごい昔からやってるからね、まあ、イベントというかスポーツイベントですけど昔からやってますからね。で、今日はこの目の前でやってるのはツール・ド・フランスのスポンサー一行の、まあ、パフォーマンス、コマーシャルですね。コマーシャル、ちょっと晴れてきた。よかった。ちょっと太陽出てきた。Et sur la route, vous présentez également le départ de l'étape avec Marc Chavez dans un groupe des deux. D'ici quelques minutes, et Damien vous fera le point sur ce qui se passe là sur la route du Tour. Pour l'instant, écoutez, chez Jumbo Visma, on est en train de célébrer ça avec ostentation, avec plaisir. Voilà le sentiment du devoir accompli avec la petite bouffée traditionnelle. Voilà, ça craint, j'en prends moins évidemment sans prendre de risque pour autant. Il se rappelle quand même que c'est de se blesser pour ne pas arriver ensuite sur les champs. Mais bon, voilà, on est en train de célébrer la victoire de Jonas Vingegaard. Donc cette victoire, elle est bien sûr maintenant évidente. Une victoire positive pour le coureur danois, donc auteur d'un très beau Tour de France cette année encore, avec un beau départ, avec Pogacar, une belle bagarre entre les deux hommes qui aura animé pendant deux semaines et demie. Eh bien, Orangina, de star numéro 6, il a quitté le Tour de Gatsuna à deux jours maintenant pour rejoindre son épouse qui vient d'accoucher d'un petit Jérôme Van Aert, qui fera sans doute du vélo plus tard en Caroline, d'un petit clin d'œil en portant son dossard. Donc l'équipe presque au complet, donc avec Van Aert qui a son vainqueur et avec son dossard donc dans les mains également de l'un de ses coéquipiers. あとどれぐらいかな、あと50分ぐらいかな、45分ぐらいかな。一応ね、最後のショートコースは115キロあるらしくて、まあ、そのうちの40キロぐらいはパリの中心地、コンコルド広場からシャンゼリゼ中心地を周遊するってことなんですね。多分残り95キロぐらいだと思いますね。今オレンジーナ売ってるよ。あ、この近くには売ってないけどスーパーで売ってる。d'accueillir sur la ligne finale, bien sûr, dans les grands prix. Ils vont rejoindre les gens avant, bien sûr, la ligne finale. Il y aura une grande équipe autour justement de ces Champs-Élysées. え、日曜日の深夜にね、見てくださってありがとうございます。
パリのシャンゼリゼ通り、ツールドフランスのファイナルマッチです。あとね、おそらくね40分ぐらいでね来るんじゃないかと思いますね。私のね目の前をファイナルが通過する予定です。あれかな、スポンサーのねパフォーマンス終わったみたいですね。さっきまで、スポンサーのね広告、車がすごい通ってパレードみたいになってたんですけど、もうそれも今静かになりました。自分の国の国旗をね、あの背中とかに背負って国旗をね巻いて歩いてたりするんですけど、まあ、ほとんどデンマークですね。ちょっとフランスもいるかな、フランス、デンマーク、あとさっきブラジルもいたかな。私の斜め前にカナダの国旗、斜めの前にフランス、隣みんなデンマークですね。ここね、周りにも人が集まってきて、なんか割り込もうとしてくる人でね、たまたま私の隣に両隣、デンマーク人なんですけど、私の左隣にいる人が、すごい親切で、親子、お父さんと息子さん2人でデンマークから来てるらしいんですけど、12歳の、ね、息子さんがプロゲーマーとして、ツイッチでね配信やってるそうですね。でアカウントね載せてって言うんで載せさせてもらいました。いろいろね親切ね、いろんなことを教えてくれるんでね、ぜひ暇な人は、ゲーム好きな人は見てあげてください。あとね、来年はパリオリンピックがあるので、一応一旦シャンゼリゼでツールドフランスやるのは今年が最後、来年は別の場所でやるそうです。まあ、再来年はまたもう少しかもしれないですね。déchaînés là qui mettent une belle ambiance et c'est très bien car le Tour de France c'est bien sûr une épreuve cycliste la plus grande au monde mais c'est aussi une ambiance permanente de fête et de joie et de liesse populaire. 来年はパリオリンピック楽しみ。パリオリンピックは選手入場をセーヌ川でやるらしいんで、セーヌ川の橋の上からね見れるってことです。船で選手がセーヌ川を、ね、船に乗って入場するっていう話ですね。来年はパリオリンピックに、パリオリンピックって言ってもいろんなところでやるみたいですね。例えばヨットとか海のレースはマルセイユとか、サッカーはねマルセイユ、ニース、なんと、いろんな地方でやったんですね。いやでも私もすごい久しぶりに来ましたよ。10年ぶりぐらい。なんか配信やるようになってからいろいろ出かけるようになりましたね。配信してなかったらね、ツールドフランスも来てなかったかもしれないね。子供の頃、父の夜ね、ツールドフランスに行ったのは山岳地帯。そうそう、山岳地帯走りますよね。そうそうそう。
もう今はね、短い、一番最後の短いコース、パリ郊外のイブリっていうところのスタジアムからパリ市内115キロのね、ショートコースをね、走ってるところですね。そう、配信してないとね、わざわざこんな人がいるイベントにはね、出てこないですね。特に人混み苦手なんでね。だからこの前の革命記念日も、私18年パリにいて革命記念日出かけたの初めてですよ。昼間ね、花火は何回か見に行ったけど、昼間やって革命記念日出かけたの18年で初めてでした。本当配信のためだけに出かけたって感じですけど、面白かったですよ。増えました。27名の方ありがとうございます。あとまあ言ってくれればね、あのパリ市内だったらあのどこでも散歩行きますのでね、見たいところがある人はコメントで教えてください。Voilà, on va saluer l'agence nationale des fréquences qui est venue nous rendre une petite visite, c'est bien. Merci à Catherine Gabel notamment et toute son équipe, avec notamment un jeune voilà, qui va découvrir tout cela au plus près afin de pouvoir assurer au JO de Paris 2024 pleinement sa mission. Damien Martin, bonjour Damien, vous nous rejoignez. Alors j'ai expliqué à ceux qui ont l'habitude de voir notre duo régulièrement dès le début de l'après-midi, eh bien que là vous étiez au départ ce matin aussi, vous faites le départ et l'arrivée, c'est ce qui s'appelle un jour de fête. Et oui, un contexte exceptionnel, circonstance exceptionnelle, hein. Il y avait aujourd'hui la première étape du Tour de France Femmes avec Zwift, hein, qui ne se déroulait pas sur les Champs-Élysées comme l'année dernière, mais à Clermont-Ferrand dans le Puy-de-Dôme. Donc il a fallu effectivement revoir la configuration de notre équipe et j'étais honoré d'animer le dernier départ du Tour de France aux côtés de Marc Chavet, de vous retrouver mon cher François, un binôme depuis 9 ans ce qui me concerne, 21 Tours de France pour vous, l'expérience du Tour de France. François Belet, bien c'est un plaisir de vous saluer évidemment pour cette dernière étape du Tour de France, dernière étape qui s'était lancée à 16h30 très exactement dans un cadre exceptionnel, celui du Vélodrome National de Saint-Quentin-en-Yvelines, la piste qui avait accueilli les derniers championnats
championnats du monde en 2022. C'est pas très loin d'ici à Bolloiseau. Mais vous le savez, sur cette dernière étape du Tour de France, il y a cette traditionnelle parade du maillot jaune. Jonas Vingegaard, les autres porteurs de maillots distinctifs, nous en reparlerons tout à l'heure. Et donc à l'instant, effectivement, c'est le maillot à pois qui prend place en première ligne dans la montée de la côte du pavé des gardes. La seule difficulté répertoriée au classement de la montagne, ce sera bien sûr anecdotique pour Giulio Ciccone, l'Italien, meilleur frappeur, le premier coureur italien. Maillot à pois depuis plus de 30 ans et la victoire dans ce classement de Claudio Chiappucci, c'était en 1992. Alors c'est vrai que c'est piano, parce qu'on parle italien, donc depuis le début de cette étape, c'est la tradition, c'est le défilé, on va dire, presque cyclotouristique, entre guillemets, qui va précéder quand même les choses sérieuses, quand les pavés vont s'avancer. J'ai eu envie de dire ciao vélo quand je vous ai vu dans la cabine, François Belet, mais pour Giulio Ciccone, évidemment, c'est une étape de plaisir, comme pour beaucoup de coureurs, d'ailleurs, les coureurs sont passés dans la ville de plaisir, et oui, il y a une localité dans les Yvelines qui porte ce nom-là, plaisir qui avait accueilli le grand départ de Paris-Nice, il y a 3 ans et demi de cela, et c'est vrai que pour Ciccone, tout s'est concrétisé hier pour les Vosges, dans cette dernière étape de montagne sur le Tour de France, une étape qui a été marquée évidemment par la performance de cet homme à l'arrière du peloton, le 237 qui tirera sa révérence ce soir avec le Tour de France, un certain Thibaut Pinot qui a enflammé les foules, qui a réussi une performance avec les jambes mais aussi avec le cœur hier dans cette dernière étape vosgienne, un Thibaut Pinot qui a reçu le prix de la combativité. Je peux vous dire que le Vélodrome a résonné fort ce matin, ou plutôt ce midi, lorsqu'il est apparu sur la scène de présentation. Alors on parlait de Ciccone il y a quelques instants, on le voit effectivement en tête de ce peloton, il a toujours effectivement une allure relativement restreinte. 1 km à la raison, jamais fait aussi long dans une montagne. C'est incroyable, c'est vrai. Mais bon, il n'y a plus d'enjeu, vous l'avez dit. C'est un homme qui avait déjà gagné un maillot à pois, c'était au Critérium du Dauphiné. Oui, tout à fait, un mois avant, je crois que rien ne vous échappe dans l'actualité cycliste, et un Giulio Ciccone qui réussit donc le coup double, un meilleur grimpeur du Dauphiné, meilleur grimpeur du Tour de France. Il avait pris sur le Critérium du Dauphiné ce fameux maillot le dernier jour à l'arrivée de la dernière étape, qu'il avait remporté d'ailleurs sur les hauteurs de la Bastille du côté de Grenoble. Et sur le Tour de France, c'est un scénario différent puisqu'il portait cette tunique parrainée par Leclerc depuis déjà un certain nombre de jours. Giulio Ciccone, donc l'Italien qui fait plaisir à sa nation, parce que les Italiens, c'est vrai qu'ils traversent une période un petit peu délicate dans le cadre du cyclisme professionnel, notamment des épreuves de très haut niveau. Le dernier coureur italien à s'être imposé, cela remonte à Val Thorens, et la victoire de Vincenzo Nibali, c'était en 2019, donc 4 ans de disette pour les Italiens. Pour les Espagnols, il y avait 5 ans de disette avant ce Tour 2023, mais les Espagnols ont repris les pendules à l'heure en s'imposant à 3 reprises cette année. Alors on va revenir sur... Excusez-moi, ça m'a échappé. Voilà, il y a un petit peu de vent qui rentre dans la cabine et c'est vrai que voilà un petit peu de poussière aussi. On va revenir sur ce qui s'est passé durant ce Tour de France avec notamment cette belle bagarre entre deux leaders qui se sont marqués au cuissard très longtemps jusqu'à mardi dernier effectivement. Donc 2 semaines et demie avec une dramaturgie totale, avec effectivement aussi un côté chevaleresque entre les deux. Deux grands champions sont affrontés. Il nous rappelle qu'un Tour de France avec deux grands champions qui se disputent la victoire finale, c'est toujours, on va dire, une réminiscence de ce qu'on aime dans le Tour de France, à savoir une belle bagarre. Oui, complètement. Le cyclisme et le Tour de France ont l'habitude de se nourrir de duels, évidemment, pour marquer la légende de leur sport. Et c'est vrai que de duels, il y en a eu un. Il y en a eu un somptueux pendant 2 semaines. Alors certes, l'écart est important à l'arrivée. Hein, plus de 7 minutes sépare le premier du deuxième. Jonas Vingegaard, le Danois, va remporter un deuxième Tour de France dans quelques dizaines de minutes. Mais face à lui, pourra avoir un grand vainqueur. On dit souvent qu'il faut un grand deuxième. Et Tadej Pogacar en est un, clairement. C'est vrai qu'il y a 2 ans, on s'en souvient, hein, on se disait entre nous, François, qu'on allait vivre une véritable dynastie de Tadej Pogacar. Et bien après avoir gagné 2 Tours de France en 2020 et 2021, il est tombé sur un os, Jonas Vingegaard, qui confirme qu'il n'était pas une surprise en 2022. C'est l'année de la confirmation et c'est vrai qu'il n'a jamais connu de temps faible. Hein, Jonas Vingegaard, vainqueur de l'étape contre la montre, c'est en 3e semaine qu'il a fait la différence, parce qu'avant le 2e jour de repos, il
n'y avait que 10 secondes qui séparaient les deux champions. Alors on a vibré comme rarement on a vibré pendant deux semaines. On a eu un duel de légende dans les premières étapes des Alpes. J'ai le souvenir de l'étape de Morzine, absolument rocambolesque, avec cet enchaînement de moments forts entre les deux, avec forcément cette petite observation, ce jeu tel deux pistards dans les derniers mètres de la montée de Jouplane. Et c'est vrai que ces deux garçons nous auront réservé une belle cuvée du Tour de France 2023. Un combat de boxe, comme le disait Christian Prudhomme, et le vainqueur par KO, c'est bien le Danois Jonas Vingegaard. Voilà, double vainqueur du Tour, comme l'était donc deux années auparavant. Et l'année d'avant, donc la victoire de Jonas Vingegaard, un certain Tadej Pogacar. On va parler aussi d'un autre moment fort, celui qui a marqué de son empreinte, et qui pourrait le faire encore aujourd'hui, ce Tour de France, c'est Jasper Philipsen. Ah oui, c'est l'un des grands bonhommes hein, de ce Tour de France, Jasper Philipsen. 4 victoires personnelles. Alors c'est vrai qu'ici, il est le grandissime favori, c'est le tenant du titre de l'étape des Champs-Élysées, le coureur qui s'est imposé sur cette plus belle avenue du monde, avenue mythique avec ses pavés, pour conclure, clôturer ce Tour de France 2023. Et un Jasper Philipsen qui a gagné 4 fois l'étape de Bayonne, l'étape du circuit automobile de Nogaro, l'étape de Bordeaux, et puis vainqueur également dans le final, dans les rues de Moulin. Alors s'il s'impose cet après-midi sur les Champs-Élysées, ce sera une 5e victoire d'étape, et il rejoindrait dans cette hiérarchie des quintuples vainqueurs d'étape lors d'une seule et même édition, des coureurs comme Marc Cavendish ou Marcel Kittel, qui depuis le début du 21e siècle étaient les deux seuls à avoir réussi cette performance. Cavendish, Kittel, peut-être bientôt rejoint par Philipsen. Ah, avant de clore, de fermer, de refermer ce Tour de France, on va parler également du maillot blanc, Tadej Pogacar. Il n'a pas tout perdu, hein, c'est le quatrième. C'est le quatrième et ce sera le dernier. Ça, on le sait, puisque l'an prochain, il ne sera plus éligible dans ce classement du meilleur jeune. Il a 24 ans, c'est le classement des moins de 25 ans. Et c'est vrai que depuis qu'il est arrivé sur le Tour, eh bien, il est éligible à ce classement du meilleur jeune. Il l'a gagné 4 fois sur 4 participations. Ça représente 4 participations, c'est finalement 84 étapes. Si ma tête répond toujours relativement bien en termes de qualité, un peu partout en ce qui concerne les victoires dans le Tour de France, il y aura bien un cinquième set peut-être décisif l'année prochaine sur le Tour 2024. Hein. En l'état du jour, effectivement, il y a cette partie défilée en quelque sorte, présentation qui va permettre aux coureurs de discuter entre eux, d'échanger tranquillement, etc. Et dès qu'on va arriver sur les champs, évidemment, tout va changer. Est-ce qu'on peut s'attendre à une victoire au sprint comme d'habitude, ou est-ce que quelques échappés pourraient bien l'emporter aujourd'hui? J'ai une confession à vous faire. On a interrogé ce matin sur le podium de départ Julien Alaphilippe, l'un des chouchous du public, vainqueur de l'étape à la petite lettre, hein, déjà au sein même du Vélodrome, qui nous a dit eh bien, moi je sens bien les échappés aujourd'hui. Alors il le prêchait pour sa paroisse, hein, parce que dans son équipe Jacobsen, son sprinter n'est plus là. Je lui posais justement la question, est-ce que cela va changer les plans de la Soudal Quickstep que l'on pourrait retrouver à l'attaque? Eh bien, il a répondu à l'affirmative en disant que bien si jamais les pavés étaient détrempés comme c'était le cas en début d'après-midi, ce qui n'est plus le cas maintenant, hein, et ça pourrait changer la donne, eh bien les échappés pourraient venir contrecarrer les plans des sprinteurs. Je lui ai répondu que la dernière fois qu'un échappé s'est imposé ici sur les Champs-Élysées, ça remonte un petit peu, hein, parce que c'était en 2005, il y a 18 ans, Alexandre Vinokourov, qui est avec nous ici sur le site d'arrivée, le manager de l'équipe Astana, avait été le dernier à s'imposer en faisant compagnie en peloton dans les derniers kilomètres. Combien de temps devrait-il être là, Damien, vous qui avez évidemment non seulement le chronomètre dans la tête, mais aussi le regard donc GPS pour savoir où on en est actuellement. À 69 km de l'arrivée, il devrait nous rejoindre dans combien de dizaines de minutes? Ça, c'est la question du jour. Hein. Vous n'attendiez pas, mais j'aime bien vous embêter de temps en temps un peu ces derniers jours. Ils sont un petit peu en retard, hein, parce qu'on annonçait déjà 18h13 un éventuel premier passage, mais les coureurs sont encore à 14 km de ce passage sur la ligne, donc on peut penser qu'à ce rythme-là, une trentaine de minutes encore de patience, mais vous le savez, ça va accélérer de manière très importante, de manière très significative, hein, lorsque les coureurs vont entrer sur les champs. Il y a une sorte de tradition sur le Tour de France, c'est l'équipe du maillot jaune qui passe la première sur la ligne et qui entre la première sur les Champs-Élysées de Paris. Et lorsque le premier passage sur la ligne est effectué, en général on assiste aux premières attaques dans la première remontée des Champs-Élysées. À noter que bien comme c'était le cas l'an passé, l'arrivée est beaucoup plus loin du dernier virage, hein, parce qu'on se souvient qu'il y a quelques années, la ligne d'arrivée était tracée à 250 mètres.
300 mètres après la ligne. Ça nous donnait un sprint relativement court, d'où l'importance du placement. Les organisateurs qui ont décidé donc de repousser la ligne à plus de 500 mètres désormais, ce qui va donner évidemment un sprint totalement différent. C'était le cas l'an passé avec l'occasion pour tous les sprinteurs de se placer à l'entame des 500 mètres. On va mettre quelques instants de vidéo derrière. On fait le point sur les sprinteurs encore en liste dans le peloton aujourd'hui et qui pourraient l'emporter aujourd'hui si évidemment une échappée n'est pas au bout, comme le suggérait Julien Alaphilippe. Allez, musique.18時18分になりましたね。ちょっと夕方なんでね、だんだん涼しくなってきました。太陽もまたね、一旦隠れちゃったかな。さっき太陽出てたんですけど、太陽隠れちゃいました。ちょっと涼しいですね今ね。嵐の前に静けさって感じで、最終ステージ30分ぐらいで着くのかな。まだね、パリには到着してないみたいですね。パリのセーヌ川の近くのヌドを走ってるみたいです。あ、もう着くね。早い早い。今パリ15区走ってます。 10 minutes in Paris。 あと10分で到着だそうです。 They are in Paris now? Yes, they are Paris. あと10分ぐらいで来るかな。今パリの15区を走行中ですね。パリ市内走ってます。最終ステージあと 10分ぐらいで到着。
finish line here. Come this down and then we go up here. Comfort the plastic on board. Yes. Before the finish line, yeah. Eight times before the finish line. Eight times. すごい早い。だいぶもう11分にまもなく差し掛かろうとしますね。フレンチラップ、フレンチラップヒップホップかかってますね。 今ね、マリン11分に差し掛かって、ちょっとこのパリ市内走ってます。あと10分15分で到着の目的で、iPadすごいスピードで進んでます。楽しみ。本当にパリのど真ん中を通るんだね。パリの5区とか5区ってカルチェラタンのあるところ、ど真ん中通ってチュイルリー公園通って、 まあ、チュイルコール、ルイコールの周りを通って、シャンゼリゼまで踏んだ。速いよね、時速50キロだから。とりあえず電波だけをつないでほしい。 プレスの人が用意してる。カメラマンとかがね、続々到着してますね。めっちゃ早いです。今、iPadで隣の人と見てるんですけど、めっちゃ早いです。カルチェラタンです。ジブリのプリコ版から出てきた。 あなたドキドキしてきちゃった。ドキドキしてきちゃった。どうしよう。 31名の皆さん、こんばんは。暑さの中、見ていただきありがとうございます。これからね、あと10分ぐらいで、 ツール・ド・フランスのファイナル、私の目の前に到着する予定です。ちょっとね、もうドキドキしてきました。あっという間に今ね、11区から、もうパリのね、街中入ってますね、11区。 Mesdames et messieurs, moins de 60 km avant la ligne d'arrivée dans cette 21e étape, 21e et dernière étape du Tour de France 2023. Les coureurs ne sont plus très loin d'entrer sur le circuit final de Paris-Champs-Élysées. On va suivre évidemment avec impatience, avec excitation, avec passion le final de cette grande boucle 2023. On a présenté tout à l'heure cette 21e et dernière étape et le peloton qui va monter en régime à plus de 45 km/h.
étape des 60 derniers kilomètres. Le premier passage se fera dans 5 km ici sur la ligne. Et les coureurs qui vont apparaître, notamment tout près des jardins du Luxembourg, ils sont entrés dans Paris. Ils sont passés notamment par la porte de Versailles, la porte de Vendôme, la porte de Châtillon, avant de tourner sur la gauche pour rejoindre le centre. Donc de la capitale, un passage à proximité des quartiers de Montparnasse, le jardin du Luxembourg, le pont neuf également pour traverser la Seine. Voilà, d'ici quelques instants, on fera un petit point avec vous, mon cher Damien, sur les sprinteurs, les courses en présence, on en reparlera bien sûr. Et on va suivre aussi l'arrivée sur les champs donc de ce peloton qui a forcé l'allure. Vous l'avez dit, on est à 54-55 km/h. Là, on a l'impression que les visages ont changé, évidemment. Donc, les masques sont différents de ceux de tout à l'heure. Beaucoup moins souriants, beaucoup plus concentrés. Et c'est bien normal parce que dans quelques kilomètres, on rentre sur les champs. Un petit point peut-être sur les sprinteurs en lice. Oui, tout à fait. Les sprinteurs, hein, ce sont les candidats présumés pour la victoire d'étape chaque année sur les Champs-Élysées. La victoire n'a pas échappé à un sprinteur depuis 2006, actuellement sur cette dernière étape du Tour de France. On peut donc faire un point, évidemment. Précis sur les candidats, les sprinteurs qui sont toujours en route sur ce Tour de France, qui ont résisté, notamment dans les étapes de montagne. Du côté de la formation Jumbo-Visma, l'équipe du maillot jaune vient éventuellement à Christophe Laporte pourrait avoir sa carte personnelle. Hein, tout à l'heure, le coureur rapide, coureur français de l'équipe Jumbo-Visma, qui avait connu la victoire à Cahors sur la 19e étape du Tour de France 2022. On peut également évoquer chez les sprinteurs la présence notamment de Jean Thibault pour la formation Bora, Max Pedersen, l'ancien champion du monde. C'était en 2019, vainqueur à Limoges cette année sur les routes du Tour. Portera les couleurs et les espoirs de l'équipe Lidl Trek. On retrouvera naturellement le maillot vert Jasper Philipsen pour un plaisir de tonique. Même s'il y a des rumeurs qui circulent dans le peloton, comme Jasper Philipsen pourrait également favoriser un éventuel sprint de Mathieu Van Der Poel, qui a été son ange gardien, son lieutenant de luxe depuis le départ du Tour de France. Éventuellement, Van Der Poel Philipsen. Nous en aurons le net tout à l'heure. Vivien Schiermaille sera incarnera les chances de l'équipe Intermarché Circus Franti. Vivien Schiermaille, qui avait été vainqueur de Gambé-Belgium, le coureur érythréen qui représente le continent africain. Et puis, côté Cofidis, on aura un œil sur Brian Cocard. Et si c'était son jour, Brian Cocard qui s'était lancé depuis le vélodrome de Saint-Quentin, là où il était devenu champion du monde en 2015 de cyclisme sur piste. Eh bien, 8 ans plus tard, sur les Champs-Élysées, il retrouve une avenue dans laquelle il a déjà performé. Il avait terminé deuxième de l'étape, c'était également en 2015. Que de symboles pour Brian Cocard, le sprinteur français de l'équipe Cofidis. On aura également Alex Aramburu, l'espagnol de l'équipe Movistar, Sam Wellsford pour les chances de TSF Pirmenic, Corbin Strong pour l'équipe Israël Premier Tech, Dylan Groenewegen, un ancien vainqueur de l'étape des Champs-Élysées, c'était en 2017, abordera quant à lui les couleurs de la Tcheco Aula, l'italien Luca Mozzato. Pour l'équipe Arkansas-Sik, Alexander Christophe, vainqueur sur les Champs-Élysées en 2018, sera évidemment la grande chance de l'équipe UNOX, la formation norvégienne. Et puis on terminera avec un certain Peter Sagan, dont c'est la toute dernière étape de sa carrière sur les routes du Tour de France. Un Peter Sagan qui, pour sa 12e participation, n'a jamais gagné l'étape des Champs-Élysées. Il était 5e hier. Voilà les grandes images, des images absolument sublimes de la cour du Louvre, dans laquelle entre le peloton international du Tour de France, ce peloton d'un peu plus de 150 unités. Ah, ce sont des images à couper le souffle, comme chaque année. La cour du Louvre, ils vont rejoindre le parvis de la pyramide. La pyramide du Louvre, l'un des grands monuments de Paris, l'un des monuments les plus touristiques de notre capitale. Et des images assez incroyables, effectivement. De la ville de Paris pour sortir dans un instant de la cour, pour rejoindre la rue de Rivoli. Et dans 2 km seulement, mesdames et messieurs, nous accueillerons une première fois les coureurs du Tour de France sur la ligne. Avec depuis le départ de l'étape, donné donc à 16h30 en ce qui concerne le départ d'équipe, les coureurs sont passés du côté de Bois d'Arcy, qui avait connu la victoire d'Arbenémar sur les routes de Paris-Nice, la ligne de plaisir, et l'Encours également qui sera un site olympique, puisque la colline des Lancours accueillera les championnats, donc les Jeux Olympiques partout en matière de VTT cross-country. Passage ensuite à Montigny-le-Bretonneux, un passage à Guyancourt,
Versailles, tout près du mythique et célèbre château de Versailles. Les coureurs sont entrés pendant quelques minutes dans le département des Hauts-de-Seine avec la côte du pavé des Gardes. La redescente par ici les Moulineaux et l'entrée est désormais dans Paris. Il reste une cinquantaine de kilomètres dans ce Tour de France 2023. Et donc nous allons accueillir une première fois sur la ligne les coureurs du peloton. On rappelle, lorsqu'ils passeront la ligne dure, on verra s'il y a une échappée ou si effectivement les trains ont le temps de se mettre en place petit à petit. Et au fur et à mesure donc des kilomètres qui vont s'enchaîner. Par contre, la piste est sèche et c'est vrai qu'effectivement ça peut jouer aussi malgré tout sur les stratégies et notamment pour une échappée. Hein. Ce sera peut-être compliqué avec une échappée de s'en sortir sur une piste aussi sèche. Ouais, tout à fait, hein, la priorité et l'avantage revient aux sprinteurs avec ces conditions de course qui sont maintenant beaucoup plus sèches qu'elles ne l'étaient tout à l'heure. La place de la Concorde qui est maintenant rejointe par les coureurs du Tour de France. Et dans quelques instants, le virage sur la droite. Les coureurs vont entamer les 600 derniers mètres de ce parcours, en tout cas les 600 derniers mètres, avant de rejoindre la ligne d'arrivée. Il y aura là la longue remontée des champs avec un sprint intermédiaire pour l'honneur. Tout à l'heure, à 40 km de l'arrivée, ce sera dans deux tours. Il va remporter dans une cinquantaine de kilomètres son deuxième Tour de France. Regardez au-dessus de la tête la patrouille de France qui s'apprête vraiment à rejoindre les Champs-Élysées pour accueillir le Mesdames et messieurs, vos applaudissements pour le peloton du Tour de France avec l'équipe du maillot jaune, la formation Yuko-Nissan qui rentre en tête et le maillot jaune réalise une seule et même ligne. Yuko-Nissan qui va remporter son deuxième Tour de France consécutif, une équipe qui a été longtemps une formation spécialiste des classiques et qui est devenue évidemment une grande spécialiste des grands tours. Au moment où les véhicules rejoignent, il y a aussi la ligne d'arrivée. Il reste 8 tours de 6 km 800. On est à 54 km de l'arrivée et la patrouille de France s'apprête effectivement à survoler le peloton. Un peloton qui va accélérer prochainement avec, on peut le penser, les premières attaques qui ne devraient plus tarder. La largeur des Champs-Élysées est très importante. Elle permet aux coureurs de remonter, bien entendu, avec probablement des attaques sur le haut des champs. Et là, de l'Arc de Triomphe pour aborder ensuite la descente. 53 km de l'arrivée. On accueille évidemment tous les véhicules du côté de la zone d'arrivée qui vont apparaître pour certains d'entre eux, une seule reprise. Et toujours fait-il que le peloton est parfaitement groupé à l'entame des 53 derniers kilomètres. Voilà les deux avions qui ont surplombé donc grâce à l'estation. Au troisième passage des coureurs sur cette ligne, on salue la garde républicaine à moto qui accompagne également cette manifestation comme chaque année avec une belle constance. Voilà, ça redescend bien sûr, vous pouvez, voilà, vous allez pouvoir, mesdames et messieurs, apprécier. もしかしたら落ちるかもしれない。
piste sèche, c'est une bonne nouvelle évidemment, car on avait très peur au début d'après-midi aux alentours de 13h. Il y a eu les pavés se sont asséchés. La pluie éventuellement annoncée vers 17h n'a pas eu lieu. On a donc une piste tout à fait et donc pour assurer une forme de sécurité aux coureurs. Voilà, bien fait le vécu qui redescend également sur la même chose. 8 passages, donc 8 tours effectivement sur cette grande avenue des Champs-Élysées. Avec Frédéric Frison, l'un des plus grands coureurs du peloton par la taille, et derrière l'attaque du champion de France, Valentin Valoise, qui tente de sauter dans la roue de celle de Rémi Cavagna, me semble-t-il, qui est sorti donc en contre-attaque. Rémi Cavagna, le rouleur de Clermont-Ferrand, ou alors est-ce l'un de ses coéquipiers, toujours est-il qu'à 1 km de la ligne, à 1 km d'un tour. Deuxième passage désormais, un peu plus de 12 heures de course pour les coureurs dans cette dernière étape du Tour de France. Et les coureurs qui vont aborder le dernier virage, 600 mètres environ. Il restera 48 km. Avec toujours ce peloton compact, Jonas Vingegaard, le maillot jaune, qui est toujours aux alentours de la 15e position, particulièrement vigilant. Et regardez le maillot blanc de Tadej Pogacar, plein écran, qui est remonté là aussi. Et un Tadej Pogacar qui semble être passé à l'attaque. Le porteur du maillot blanc parrainé par Chris de leader au classement du meilleur jeune. Ah, il est plein de panache, on l'avait déjà vu attaquer l'an dernier sur la dernière étape du Tour de France 2022, Tadej Pogacar qui a attaqué, il est en première position, il devrait passer la ligne, le premier avec derrière lui l'apparition de Nathan Van Hooydonk, le coureur de la formation Jumbo-Visma. Voilà Pogacar en tête, à quelques 7 tours de l'arrivée, l'image est belle, celle de Tadej Pogacar, deuxième du classement général à plus de 7 minutes, qui n'hésite pas à faire la course dans cette étape des Champs-Élysées, avec beaucoup d'attaques actuellement, et un peloton actuellement 10 secondes de. またシャンデリーズ入ってきた。シャンデリーズ入ってきた。On aperçoit Thibaut Pinot ici en avant-dernière position qui ferme la marche de ce peloton. Tadej Pogacar, un brillant champion évidemment avec un peu de frustration de ne pas avoir peut-être réussi pleinement le Tour de France qu'il espérait et qui est à l'attaque. Il l'a remporté hier dans l'avant-dernière étape de ce Tour de France et tente encore sa chance aujourd'hui. Un immense champion qu'on saluera tout à l'heure sur le podium protocolaire final. Passe à l'Arc de Triomphe pour le retrouver bien sûr dans son maillot blanc des officiatrices. Ce sera là tableau distinctif important en présence de nombreuses personnalités que j'aurai l'honneur de vous présenter de nouveau tout à l'heure. Le Nord-Pays.
Il
il y a deux ans sur le Tour de France. En première position de cette 22e étape du Tour de France, l'étape entre 50 ans d'hybride. Et bien voilà donc de la bagarre, on le disait, du suspense bien sûr, des vitesses hallucinantes, et puis bien sûr pour le public, la sensation de vivre un moment exceptionnel, c'est toujours une exception d'être sur les champs dans une parfaite quiétude par rapport à la circulation évidemment. Donc là, cette course puisse se dérouler pour le mieux. Dans quelques minutes, je vous rejoindrai bien sûr, je vous rappellerai quels sont les partenaires qui sont nécessaires. Elle est bientôt en lice pour qu'on puisse l'apprécier tout à l'heure. Et on va saluer bien sûr tous nos amis avec Eurosport qui sont présents avec France Télé pour la diffusion officielle de ce monde entier. Ah, décidément, les déboires de l'équipe UAE Team Emirates, les déboires continuent avec ici Marc Soler, l'espagnol de la Ford, en train de changer de vélo. Vous avez couvert sur les portes, mais ses équipiers sont un petit peu plus en difficulté à l'arrière du peloton. Un peloton qui roule toujours très très vite. Il y a un contraste assez saisissant avec ce qui s'est passé tout à l'heure. La parade, 20 km en ligne jaune, évidemment, c'était la fête tout à l'heure. À la sortie de 50 ans en Yvelines, on est maintenant à près de 60 km de moyenne sur ce circuit des Champs-Élysées. C'est particulièrement impressionnant. La sortie du tunnel pour les hommes de tête. 8 coureurs sont échappés. Voici la composition. Il y a notamment Alberto Bettiol, l'italien de l'équipe IF Education, l'ancien vainqueur du Tour des Flandres. Nils Polite, qui a été sur le podium de Paris-Roubaix, l'ancien champion d'Allemagne et vainqueur de l'étape de Nîmes sur les routes du Tour en 2021. Mathias Kielbos, le champion du Danemark, est également présent pour la Middle Trek. Alex Edmondson, l'Australien de la formation DSM, Harold Terrada, le Colombien de l'équipe. Donc Astana est également aux premières positions. Et puis on aperçoit Michał Kwiatkowski, le Polonais, l'ex-champion du monde, vainqueur de Milan-San Remo et vainqueur de deux étapes dans sa carrière sur le Tour de France. Il avait remporté notamment, mon cher François, l'étape du Grand Colombier dans le département de l'Ain il y a un peu plus d'une semaine de cela. Absolument, Damien, merci de rappeler bien sûr quels ont été les vainqueurs des différentes étapes, des 20 étapes précédentes. Celle-ci sur les champs, donc cette étape finale. Et évidemment, toujours du suspense, hein, plus que jamais, avec des sprinteurs attendus au rendez-vous et des bagarres, évidemment, et des velléités d'attaque. Après celle de Pogacar, reprise il y a de cela quelques centaines de mètres, et qui montre bien le panache, effectivement, du maillot blanc, donc de meilleurs jeunes. Voilà, dans quelques instants, eh bien, nous sommes à. Il y aura encore 5 tours, effectivement, donc d'ici quelques instants, le compte tour nous indique le nombre de tours qu'il reste à parcourir sur ce circuit. Qui est celui qui permet aux coureurs donc de s'avancer petit à petit vers l'arrivée finale donc de ce tour des Flandres. C'est le début tout à l'heure sur le premier point de commerce en fin de soirée, début de nuit presque. Désormais, 2h17 de course et les 5 derniers tours. À 5 tours de l'arrivée désormais pour Pogacar, accompagné par Bettiol, Kielbos, mais également la présence d'autres coureurs qui sont rentrés. Mais le peloton est là et le peloton est emmené par l'Australien de première position du peloton. Un peloton en file indienne, toujours 53 km ici sur la ligne. Ça roule très très vite dans ce groupe-là, légèrement montant. Mathieu Van Der Poel, lui, est
revenu. Il avait été victime d'un petit problème tout à l'heure. Un Mathieu Van Der Poel qui a réussi à faire l'effort. Alors c'est vrai qu'il aura puisé quelque peu dans ses ressources, mais il est bien là, à moins de 34 km de l'arrivée. Mathieu Van Der Poel a fait son retour sur le peloton principal. Un peu plus de 10 coureurs en tête désormais. On rappelle, il y en a la composition du groupe de tête. Il y a Nathan Van Der Poel, il y a Tadej Pogacar, Michel Kwiatkowski, Alberto Bettiol. On retrouve également Yves Lampaert, Matej Moric, Vince Polit, Mathias Kjellmoos, Alex Edmondson et Harold Terrada. Voilà quels sont les 10 coureurs. Le peloton emmené par Alpecin de Koenig et l'équipe du coup. Merci également au ministère de l'Intérieur avec la police nationale, la gendarmerie nationale et les sapeurs-pompiers. C'est protégé dans la question des partenaires institutionnels auprès des organisateurs d'ASO depuis la plupart d'entre eux de nombreuses années. Le plaisir de passer une petite tête dans la cabine speak ici dans la zone d'arrivée et de profiter de cette magnifique ambiance sur la plus belle avenue du monde, avec des Champs-Élysées, vous l'avez vu. Quelques kilomètres seulement après le congrès de la Porte Maillot, on révèle année après année au Royaume d'Or, lorsqu'il y a des parcours de France, le Tour de France et le Tour de France comme avec Suisse. Alors, Marc, comment s'est déroulé? Quel est ton sentiment sur ce que l'on vient de vivre? Ça fait bientôt 10 ans qu'on évolue ensemble, notamment sur la Grande Boucle. Moi j'ai le sentiment d'avoir un début de semaine assez incroyable dans ce duel légendaire entre Pogacar et Vingegaard. Quel est ton avis? Le constat est exactement ce sens, Damien. Les trois semaines de folie en partant de Bilbao pour ce grand départ épique de la 110e édition du Tour de France. On était à 10 secondes, c'est-à-dire dans un mouchoir de poche, et puis il y a eu cette bascule entre Passy et Bondou, le contre-arbitre individuel, avec la Vingegaard de l'or portée par cet effet maillot jaune qui a réussi le chrono, le contre-la-montre de sa vie. Il s'est installé en patron avec 1 minute 38 de mieux que Tadej Pogacar. À partir de là, évidemment, la pression était sur Tadej, le double vainqueur du Tour de France, et il y a eu cette étape du col de la Lauze avec son arrivée à l'Altiport de Courchevel, où tout simplement Vingegaard a pu enfoncer le clou et vraiment s'installer en véritable patron de ce Tour 2023. L'actualité marque à court terme, évidemment, parce qu'après le Tour de France Hop, il y a d'autres échéances, il y aura le protocole, évidemment, où tu interviendras donc pour la partie anglaise, et puis on va prendre très vite la direction du Tour de France, et oui. Le Tour de France avec Zwift qui s'est lancé ce matin du côté Clermont-Ferrand dans le département du Puy-de-Dôme, qui était évidemment très en vogue, très à l'honneur durant le Tour de France tout court, puisqu'on a eu le grand retour du Puy-de-Dôme à l'une des étapes très attendues également avec cette montée finale. On aura vu un superbe mano à mano entre l'Américain Matteo Jorgensen, repris à 500 mètres de la ligne par Michael Woods, un Canadien. Donc il y a eu une bataille nord-américaine pour une victoire d'étape au sommet du Puy-de-Dôme, qui devait se retrouver pour la première fois en 35 ans. Là aussi, c'était l'un des temps forts, sans aucun doute.
route de ce Tour de France. Mais le Tour de France sera avec lui. Damien, on aura le plaisir de partir ensemble ce soir. Après peut-être un bon petit steak quand même, que les choses soient dites. Et on prendra le chemin de la direction de Clermont Ferrand pour administrer, pour faire ce qu'on sait faire du côté du Tour de France avec lui à partir de demain. Dernière question, roi des pronostics. L'arrivée, c'est dans moins de 30 km. Il faut se jeter dans la bataille maintenant. Ah, vous, tu me connais, Damien. C'est vrai que moi, je suis un peu plus sur les gars. J'aimerais bien un petit une surprise, quelque chose comme Alexandre Pissot ou Yann Cogard. Forcément, tu parlais tout à l'heure de la moitié de Liverpool, qui pourrait bénéficier du travail de Jasper Philipsen dans une sorte de retour en quelque sorte à l'envoyeur, puisque Mathieu Van Der Poel aura travaillé pour Jasper Philipsen à de nombreuses reprises durant ce Tour de France. Allez, je me jette un petit peu, je vais dire Dylan Groenewegen, Alexander Christophe, Ryan Cocker ou Jasper Philipsen. Ah, une chance, oui, avec quatre possibilités, effectivement, il y a plus de chances de gagner. Merci beaucoup, Marc Chenet, que l'on retrouvera tout à l'heure à l'occasion de la cérémonie protocolaire. On a entendu le nom de Ryan Cocker. Ryan Cocker qui, en 2015, avait été champion du monde au Vélodrome National de 50 ans en Yvelines. Cette même année-là, en 2015, il terminait deuxième de l'étape des Champs-Élysées. Le pont, le trait d'union entre le Vélodrome et l'avenue des Champs. Eh bien, Ryan Cocker, 8 ans après, qui pourrait, pourquoi pas, en tirer profit. De retour dans la cabine du côté de la lutte d'Avignon, mais maintenant à 28 km. Et décidément, Tadej Pogacar a des fourmis dans les jambes, vainqueur hier au Markstein. Il a fallu revenir évidemment, donc plusieurs centaines de kilomètres, notamment pour revenir du côté de Paris. Mais ce matin, n'a pas entaché l'état de forme du coureur slovène, un Tadej Pogacar qui termine très très bien ce Tour de France. Merci, Raphaël, avec nos partenaires officiels. Attends, télécommunications, télétransmission, Century 21 pour le prix de la combativité ici d'Atlas.com, Rexel avec évidemment des énergies donc pour le Tour de France, Shimano pour l'assistance technique, Strava, les Hauts-de-Seine, le département pour le classement des équipes, Zamé de Sport, Nutrition, Sportif, la Générale Mondiale, le chronométrage officiel pour les classements également et la photo finish, sans doute en aura-t-il besoin s'il y a sprint tout à l'heure, donc pour Flore, ce numéro 110 du Tour de France. 110e édition, 120 ans pour le Tour de France qui est en 1903. Donc, et on retrouve Damien pour quelques infos sur ce qui se passe actuellement. Ouais, le trio de tête qui vient de passer devant nous avec Nelson Oliveira, avec également Simon Clark qui était également échappé. Et puis un troisième homme. Il me semble que c'était Cédric Frison. Le peloton est en train de se faire. Le peloton est en sur l'avenue pavée des Champs-Élysées, trois hommes en tête. On les rappelle donc, Nelson Oliveira, le Portugais de l'équipe Movistar, donc spécialiste contre la montre notamment, c'est un excellent rouleur. Simon Clark, qui avait remporté l'étape des pavés l'année dernière à Arambert du côté du Tour de France 2022. Et Frédéric Prison, le rouleur belge de l'équipe Lotto Destiny. Trois hommes avec maintenant 12 secondes d'avance sur le peloton principal. Voilà, on va rester avec le partenaire. La route du Tour de France est ce but de la visibilité des partenaires BNP. Tous les photos fixées en logistique pour le transport des plus de 700 tonnes de barrières. Bingo, Dani.
Frédéric Frison, Simon Clark et Nelson Oliveira, un Portugais, un Belge et un Australien qui mène la danse pour l'instant dans cette 21e et dernière étape du Tour de France. Mais l'avantage est très réduit évidemment. Et tout pour rentrer à nouveau dans l'ordre pour l'instant. Des 20 derniers
derniers kilomètres sous l'arche Skoda, eh bien les coureurs seront sous les 20 derniers kilomètres de l'étape avec du jour donc Clark, Oliveira et Frison. Et le peloton est en embuscade, peloton qui aperçoit évidemment sur cette route rectiligne extrêmement large. ラスト3週間今ラスト3週間だったところかな。Donc à la première place de ce classement, parrainé par les centres Leclerc, on est à 18 800 km de l'arrivée, avec les coureurs qui viennent d'aborder la place de l'Étoile, qui est dans le cours. Espérer un petit peu la victoire d'étape pour le moment, c'est bien le peloton qui a un contrôle total des opérations à 7 km sur la place de la Concorde. Et toujours ces formidables images aériennes du côté de Paris qui accueille pour la 49e fois, rappelons-le, la statistique, c'est la 49e arrivée de l'histoire sur les Champs-Élysées. Tout avait débuté en 1775, l'année du premier sacre de Bernard Febvre. Cette année-là, Walter Bottrop avait été le premier à s'imposer. On se souvient qu'il y a eu d'illustres vainqueurs naturellement sur les Champs-Élysées. La victoire, notamment la première victoire française en solitaire, celle de Alain Bellet, c'était en 1977, le Mayennais. Quatre coureurs, quatre échappés sont allés au bout donc de cette étape. Alain Bellet en 77, l'échappée victorieuse de Bernard Hinault, qui l'emportait également avec le maillot jaune sur les épaules en 1979 devant Yann Chantonelk, les deux premiers du classement général, deux premières places sur l'étape des Champs 79. Eddy Seigneur, あと14.8キロ。dans la première partie, mesdames et messieurs, なんかね、なんかデンマーク
ークの人たちちょっと元気なくなってきちゃったんですね。デンマークの人元気なくなってきちゃった。雨降ってるし、あと14キロ、ラスト14キロ。デンマークの人ね、元気なくなってきた。Représentante de la République de Slovénie, un ambassadeur, une ambassadrice d'Italie également, Bernard Pellier, bien sûr, ambassadeur de Luxembourg. Nous aurons également Amélie Caspira, ministre des Sports et des Jeux Olympiques et Paralympiques. Thank you.
Et bien voilà, on va donc se rendre dans quelques instants vers le podium protocolaire. Je reste avec vous, Damien, évidemment, néanmoins, micro en main, pour relayer de temps en temps en cas de besoin, mais je sais que jusqu'au bout, vous serez présent, évidemment, pour nous faire vibrer. Avant cette arrivée d'étape, à moins de 10 km maintenant. À 10 km/h. On se souvient également que Wout van Aert avait été le plus puissant avec le maillot de champion Belgique. C'était en 2000. Gareth Ewan l'avait emporté en 2019. Les deux succès de Marcel Kittel. ラスト8キロ、あと2周です。3人だけね、今トップにね、躍り出てる選手がいるんですけど、あと6キロ。Regroupement général avec une nouvelle attaque malgré tout, celle de Marc Braillet qui accélère sur la droite de l'être. C'est maintenant Romain Braillet, le coureur de l'équipe Ivéon Grenadier, qui a été vainqueur à Monde sur les routes du Tour de France devant certains Julien Alaphilippe. C'était il y a 100 ans de cela. Romain Braillet, l'ancien champion d'Espagne, qui dynamite à nouveau la course. Et regardez qui est dans sa roue, le super combatif du Tour de France, le Belge Victor Campenaerts, qui passe maintenant la surmultipliée. Victor Campenaerts, l'ancien recordman de l'heure, il a été double champion d'Europe dans sa carrière sur les contre-la-montre individuelles. Et c'est lui le super combatif qui passe la ligne en première position à l'entame du dernier tour maintenant, les 7 derniers kilomètres. Et la dernière remontée des Champs-Élysées. Cette dernière remontée, elle va piquer les jambes, évidemment. Elle fait mal, ce pauvre Lamontant qui grimpe pendant plusieurs centaines de mètres, pendant près de 2 km au total, évidemment, pour rallier la place de l'Étoile et l'Arc de Triomphe. Et le peloton qui est fatigué naturellement en cette Tour de France. Attention, tout est possible. On peut penser également qu'un excellent finisseur pourrait venir contrecarrer les plans des sprinteurs. 6 km 400 désormais, avec tout simplement. Eh bien, peloton totalement groupé. Le peloton donc qui va entamer les 6 derniers kilomètres, le passage sous l'arc de triomphe. À 6 kilomètres, ça y est, 6 kilomètres, c'est parti. Eh bien, le sprint intermédiaire remporté par Thank you.
et ensuite de la descente pavée à plus de 65 km/h. On va affoler les compteurs, évidemment de manière tout à fait logique, puisque la tension va grimper d'un cran encore une fois, et le peloton qui reprend bien toute sa symphonie, un peloton réunifié donc à l'ensemble des 5000 derniers mètres, un peloton qui entame donc désormais la dernière redescente des Champs-Élysées. Et le retour du maillot vert, oh, ça se joue d'extrême justesse.
entre 3 ou 4 coureurs. On va attendre la photo finish. Aucune certitude. On a eu Jordi Meus sur le côté gauche. On a eu également la petite bombe Jasper Philipsen revenir dans les 10 derniers mètres qui s'impose dans l'étape du jour, la 21e étape du Tour de France. Il y aura du vert sur le maillot, ça c'est une certitude. Mais qui de Philipsen, qui de Meus remporte l'étape? La confirmation donc dans les prochaines secondes. En tout cas, il y a un sprint royal sur cette avenue des Champs-Élysées. Et on revoit bien de manière aérienne maintenant les 10 derniers hectomètres. Ah, et la victoire donc de Jonas Vingegaard qui va nous rejoindre tout de suite côté. Le portant du maillot à poids remporte le classement de la montagne. Et on reste sur l'image évidemment. フィリップ・ヨハンソン5回目の優勝だそうです。
quatrième Max Pedersen et la cinquième place pour Kees Bol. Voilà pour les cinq premiers. タイムラグすごいね。Want your souvenir? It's now or never again. You need to wait for the next year. So please. くるくるした分だけ遅れたんだと思うね、電波悪くて。ラグがすごかった。Sur les Champs-Élysées, à pour saluer leur public, leur famille. Ah, c'est un moment d'exception, bien entendu. Ah, c'est cette arrivée sur les champs ici en plein Paris, du côté de la capitale. C'était la carte bien arrivée. Avec dans l'ordre, eh bien, le top 10, notamment incarné par la première place de Dénastie de l'Or qui s'impose après 92 heures de défaut. わずかの差でグリーンのユニフォーム2人1位2位、ちょっと名前わからなかったんですけど、ベルギーかな。イケメン、イケメンいないとフワッチビジョン見れない。イケメンいない、イケメンいないね。だってデンマーク人が悲しそうな顔してるからさ、イケメンいない。イーブン、イーブン。考察してたの、北海道の事件。怖いね、ちょっと人が多くなってきたわ。人多いから戻ろっか。電波落ちちゃうね、人多いと。血液なかったんだ。血液ないわ、怖い。まあ、たまにあるけど、血液ないは怖いね。これから表彰式だ。グリーンの人だよね、1位にグリーンだったよね。すごい速さでした、すごい速さ。
犯人が女なんだ、怖い。圧巻でした。早かった、目の前久しぶりに見たけどやっぱ早かった。何回見ても早いわ、目が回る。カラフルでね、すごい綺麗だった。あかんでした、怖すぎる。なんかね、多分ね、あの電波が悪くて、電波悪くてラグがすごかったんだと思う。プルプルしてた時間の分ラグになっちゃったんですね。これなんだろう、プラタナス、プラタナスかな。マロニエはね、もっとね、もっと丸い木だよ。丸い形してるよ、マロニエは。丸い形してる。これはこういう細長い木じゃないんだね、マロニエって。もっとこんもりしてる。こんもりしてて、もうちょっとね、もうちょっと低いかな。なんか赤いお花がね、咲きましたよね。ね、おしゃれだよね、並木道。疲れた。なんか散歩より疲れる。これ散歩より疲れるよ。4時間散歩するより全然疲れた。何これ、全然動いてないのにね。あそこいただけなのに散歩より疲れた。変な緊張ある。だって散歩で、あんまり散歩で疲れたって私言わないけどね。散歩で、ああ疲れたとか絶対言わないけど、今日疲れた。何これって感じ。お疲れ様です、ありがとうございました。最後までね、多分電波相当悪かったと思いますけど、音もうるさかったしね。音うるさいし電波悪いし人混みすごいし、
ちっぱなし。人が多くてなんかね、通り抜けできないし、人多くて疲れた。ね、みんな興奮がすごいね。なんか道が全然通り抜けできなくて、通り抜けできない。人多すぎNo, no, no.
あ、そう、14なら落ちるって聞かない？でも熱暴走するよね、熱暴走。 iPhone14 熱くなるよね、すごい。コンパニオンガールさん、偶数は熱暴走なんだ。あー、ファンってあるんだよ ね。私の iPhone はまだ熱暴走は多分してないと思う。そんな Well, there you have it, a few more minutes of patience, ladies and gentlemen, before we get the show on the road, the final and official podium ceremony for the 13th edition of the Tour de France. 熱暴走だもんね。配信は電波、あ、アンドロイドの方が電波キャッチできる。あ、そう、アンドロイドでやってみようかな、今度、ね、画質モニター。今日イベントすごいね、ツールドフランスね。アリナさん、よかったらナイスお願いします。なんかずっとうるさいところにいたから耳がおかしい。なんか耳がおかしくなった。あ、端末のスペックは関係ないんだ。あれだ、基地局のキャパがないってことか。キャパが足りない。何が？Il nous reste des tailles enfants en t-shirt, bidon, tour de couille 7, vous êtes, c'est un pack à 20 euros. Il nous reste quelques tailles enfants, donc n'hésitez pas si vous voulez faire un petit cadeau pour les anniversaires. C'est le rush de Noël, profitez-en. T シャツね、まだ子供用 T シャツね、ストックあるって。お土産にどうぞ。いや別にタイプではない、私のタイプはちょっと違うけど、一応イケメンなんじゃない？イケメン見たいって言ってる人いたから、さっきイケメンがいない、イケメンがいないって言うから、一応ああいう人イケメンなんじゃないかなって思った。イケメンいるでしょ、たまにイケメン。美女も探さなきゃ、美女も探さなきゃ。今の良かった？サーバーが、キチック君のキャタね。Okay. Das heißt, die mit Telefon dran, die. Ich gebe aber ihre Suche. Video
以上のサラサラキャ。可愛かった今。美女とイケメン。美女とイケメン。可愛い人いた？すごい人いた？女子大生可愛い。
JK 少ない、すごい人来た。Yeah, hard corn. Thank you. We're すごいね。人気だね。みんな自転車大好きだもん。自転車大人気。すごい人。革命記念日と同じぐらい人いる。記念日ぐらい人いるよ。あ、皆さんよかったらナイスお願いします。37名の皆さん、ただいまね、パリは8時9分を回りました。今ね、ちょうどツール・ド・フランスの今年のね、最終ステージ、シャンゼリゼをね、見てきたところです。あ、だいたい夜10時ぐらいまで明るいですね。日本のママチャリ、あ、見かけないね、ママチャリ。ママチャリ見かけないですよ。もし初見さんいましたらね、ぜひフォローと通知取っていただけると嬉しいです。普段はこうやってパリの、ね、街中を毎日、ね、散歩する配信をしてます。で今日は
ツールドフランスをねシャンゼリゼで見に来ました。いやなんか疲れましたね。あまり散歩してても疲れることないんですけど、人多くて結構疲れました。スラムサイカル。散歩していきたいと思います。ここにね、あのオークションハウスのクリスティーズ、イギリスかな、イギリスのオークションハウスのクリスティーズあります。クリスティーズってイギリスだよね。サザビーズとクリスティーズってイギリスだっけ、フランスだっけ。通行止めになってるんでゆっくり歩いて帰れます。にぎやかツールドサイトな。ぜひ内装していただけると嬉しいです。あと今日の、ね、映像を確認して綺麗に撮れてたら YouTube に、ね、アーカイブアップします。なのでもし見たい方は YouTube ねチャンネル登録していただけると嬉しいです。フォローと通知とナイスお願いいたします。50名ありがとうございました。50ナイスいただきました。ありがとうございます。クリスティーズイギリスだよね。ありがとうございます。一周って意味ではなくない、トゥールって回るっていう意味、フランスを回るっていう意味、トゥールツアー、フランスツアーって英語に直すとツアーオブフランスとかそんな感じ。別に一周、うん、まあ、フランスを回るって感じ。YouTube ね、プロフィール欄にね、あのプロフィールにリンク貼ってます。プロフィール、そこから行ってください。ぜひ過去のアーカイブとか上げてるんでね、チャンネル登録お願いします。ナイス、50ナイスありがとうございます。あと延長アイテムね、もしお余裕のある方いたら延長アイテムもいただけると嬉しいです。YouTube ね、プロフィールにリンク貼ってます。29号さんじゃあ登録してくださってる方なのかな。Thank you.
この先にあのエリゼ宮があるんだけど、エリゼ宮の方はね、立ち入り禁止になってる。エリゼ宮立ち入り禁止。夜8時16分になりました。そうだね、10時ぐらいまで明るいかな、ね、日本の感じと違うね、日没ね。まあ、10時ぐらいかな、日没。10時前くらいかな。日の出は朝5時ぐらい。日の出5時ぐらい。アズさんがいないとやっていけない。超チルのアズさん上がる、ありがとうございます。毎日ありがとうございます。そうだね、夜短いね。北に行けば行くほど、北に行けば行くほど夜短いね。なんか白夜になっちゃって。あずさんもお疲れ様でした。いや、こちらこそ、こちらこそありがとうございます。わかんない、初めてパリ配信、初めての方かな。だいたいいつもね、夕暮れ時に配信してる、散歩の配信してます。もしよかったら、
フォロー通知取っていただけると嬉しいです。 YouTube チャンネル登録もお願いします。あ、今起きたんですね。おはようございます。そうだよね、あ、早起きですね。今日本夜中の3時、すごい早起き、パン屋さんくらい早起き。おはようございます。ただいま8時21分、ね、今日ツールドフランス最終ステージね、シャンゼリゼが終わったところで、こうやってね、今歩いて帰ってます。39名の皆さん、こんばんは。おはようございます。結構もう早起きの方たちが起き出してる時間なのかな。美女、ブロンド美女、ブロンド美女いました。みんなね、こうやってデンマークの人たちね、たくさんいますね、デンマーク。もう疲れたよ、疲れたよ、今日はずっとあそこ同じとこ立ってただけで何も歩いてないのに疲れたよ。称号優勝はビンゲ号なんだ。おー、すごい。なんでその割にはなんか喜んでなかったけど、ビンゲ号デンマーク人喜んでなかったけど、ございます。ビンゲ号か、ビンゲ号ね。あ、じゃあ今日のじゃあファイナルステージの優勝と、またなんだろう、ファイナルステージの優勝と総合優勝で違うね。じゃあ総合優勝っていうのはもうビンゲ号で決まってたんだ。でファイナルステージの優勝が、あの緑のグリーンのウェアだったのかな。あ、本当？デンマークの人全然なんか喜んでなかったけどね。そっか、じゃあそのステージごとに優勝者がいて、その何だろう、何で計算するんですかね。ステージごとの優勝なんだね、きっとね。で総合優勝がデンマークでしたってこと。ビンゲ号は、ビンゲ号去年も優勝したらしいですよ、ビンゲ号。なので2回連続優勝だそうです、ビンゲ号ね。え、私の周りもデンマーク人ばっかり、子供がね、ビンゲ号ビンゲ号ってずっと叫んでました。